kesepakatan. Nah, ibu-ibu, tuh kulitnya lihat tuh, sudah pada tutup belum? Kalau udah banyak makan, itu sedang premium. Mana? Atasnya smoke beef itu apa? Akan sebanyak lagi. Apa jenenge? Smoke beef itu apa sih? Setelah smoke beef itu apa? Atasnya smoke beef itu apa? Ijo. Atasnya smoke beef. Oh, bawang bombay dimasak. Bambang sudah ditumis. Bu, nama sebelumnya itu siapa sih? Bu, ada apa sih? Cundang? Ambil. Oh iya. Nanti sementara hadiahnya belum ya. Hadiahnya belum. Nanti percaya saya hadiahnya susah ini ya. Boleh, mudah-mudahan nanti pakai rumahnya. Sampai ke kasur. Sampai ke dapur. Iya. Dan ibu-ibu di sini kami sebagai TNT ya, kalau ibu nanti pengen usaha boleh kontak kami TNT untuk bimbing boleh. Ingat ya, kami di sini gratis, tis, tidak ada bayar membayar. Boleh. Foto sebentar. Nyari di mana tuh? Tokopedia. Kirim aku Mbak. Iya nanti tak kirim. Jadi resepnya tuh bahan-bahannya 90% gampang, 10% kayak gini. Harganya 30 juta tuh kipas anginnya itu bisa dingin, bisa panas. Tergantung Wah, jangan-jangan dikasih kertas 1 lembar ini. Nah. Oke, terima kasih. Mas. Kulit pangsi baik dimasak. Bombay ditumis sampai karamel. Sampai ada manis-manisnya. silakan mau belanja aja. Belanja. Mana bisa silakan hari ini juga. Kita satukan boleh sebentar. Sebelum maaf kacanya ya, kacanya buat jalan buat sendirian. Paling depan kaca jalan buat sendirian. Ayo Sab, gas. Ini ributnya siapa? Berbagi nggak? Oh iya. Kita buat lobster and truffle macaroni and cheese. Nah, ini mac and cheese, tapi kita buat yang sedikit mewah. Suaranya ganteng banget. Pakai truffle oil dan juga kita pakai lobster. Jadi masak pasta kayaknya nggak usah diajarin ya, udah pada pintar. Air yang cukup, kita kasih garam, salt and water sampai dia mendidih. Lalu untuk kita sebutnya ini steak pasta, pasta kering yang udah bentuk itu. Matangnya kita ikutin si packaging, ya, instruction dari packaging. Beda brand, beda bentuk, kadang-kadang beda. Ya. Kalau kita masak pasta fresh seperti yang ini, pasta lele, itu biasanya 7-8 menit rasanya udah. Ya. Kalau ini kita ikutin boxnya. Oke. Ini mau Resepnya